meters and inside the buildings, but there is someone closer than 1.5 meter. で、まあ、マスクの着用っていうのは、まだまだ義務付けられておりまして、外出する際にはマスクをしましょうというふうになっております。で、まあ、公共交通機関の中だったりとか、あと、ごめんなさい、屋内施設は、人との距離が2メートル以上保てない場合は必要、義務、ね、着用しなければいけない。で、外であれば 1.5 メートル以上保てない場合は、マスクを着用するというふうになっております。Shops and other places must provide hand disinfection, and of course, this is valid for hotels where restrictions apply.で、まあ、ショップだったりホテルだったり、まあ、レストラン、バーといったそういった施設ではですね、まあ、お客さんが入ってくるときに手を消毒する用の消毒液を、まあ、きちんと設置しなければいけないというふうに決まっております。So we know from the 1st of July there will be the requirement to wear a mask will be only in regions which are deemed to be higher risk, which nowadays is Praha, Karvina and Olomouc.で、まあ、7月1日からですね、この、まあ、制限というのは少しだけまた緩むことになっておりまして、マスクの着用義務に関しては、新型コロナウイルス感染症が発生率の高い地域のみ継続というふうになっております。で、現在のところプラハ、カルビナというのはオストラバの近く、それからオロモーツの部分が、まあ、このマスクの着用義務がまだ継続ということになります。It will be still recommended to have distancing, but basically all places like castles, chapels, museums, etc. will be open without restrictions. Now we have the restrictions that there can be only one person per 10 square meters.で、まあ、このソーシャルディスタンスの確保だったり手の消毒っていうのは、まあ、推奨ベースになって来るので、まあ、例えばいろんな観光地、お城だったりとか、まあ、美術館だったりとか、そういったところも、まあ、ソーシャルディスタンスを確保して手を消毒しましょうっていうのは、まあ、推奨レベルになっております。で、まあ、一つだけあるルールとしては、10平方、10平方、sorry、1 person per 10 square meters。 10 square meters。10平方メートル以内に1人っていうのは、継続される規則になります。What is important is the unified emergency number, which is in operation 24 hours, 7 days a week, with service in English, German and French.And which is the same number for the whole European Union, 112. So in case your clients will have any symptoms of COVID-19, don't hesitate to call this number.で、まあ、112番という EU 共通の緊急通報用電話番号というものがありまして、まあ、英語、ドイツ語、フランス語に対応しているものがあるんですけれども、万が一、まあ、旅行会社さんとして、まあ、申し込まれたお客さんが、この新型コロナウイルス感染症の症状が出てしまった場合はですね、もう躊躇なくこちらの電話番号に電話をしていただきたいと思います。Also, because some people would like to or will be required to take a PCR test, there are already 3 hospitals which provide a service also for foreigners, and there is the maximum price for the test stipulated by the Czech government. One hospital is in Prague, one in Brno, one in Ostrava.で、まあ、現地で PCR 検査を受けなければいけないとか、まあ、受けたいよという場合もですね、現在もう3
チェコの中では3つの、病院で、まあ、外国人も含めて PCR 検査を受けられるようになっております。1つがプラハ、もう1つがブルノ、それで最後がオストラバなんですけれども、でこの検査費用っていうのも政府によって上限っていうのが決められておりまして、まあ、1756チェココロナっていうのが上限になっております。Well, and we are slowly going to what we can offer. Czech Republic, actually, as I have already told you, has plenty of places which are worth to go. Of course, it's renowned for the traditional tourism or cultural tourism, as you call it, with all the UNESCO sites, museums, castles, chateaus, with its gastronomy, folklore, etc., etc. でまあ、ここからちょっとまた観光消費の方に話を進めていきたいと思うんですけれども、まあ、ご存知の通りチェコ共和国っていうのはまあ、たくさんの、まあ、見るべきところがありまして、まあ、一つっていうのはやはり伝統的なまあ、文化を楽しむツーリズムっていうのがあります。でユネスコ世界遺産だったり、まあ、城、博物館、それからガストロノミー、美食、伝統文化、民族文化などを楽しむようなツーリズムっていうのが、とても人気です。But what I would like to introduce more is active tourism, because now a lot of people want to experience something, not just to passively look at something, but also have the experience. And Czech Republic has a lot of offers in this case, because we have mountains, we have lakes, we have rivers, we have national parks, we have the hiking and cycling trails. We have opportunities to ride horse, play golf, and do all kinds of adrenaline sports or other sports. で、まあ、まあ、もちろん文化の楽しむツーリズムっていうのは、まあ、とてもいい商品ではあるんですけれども、ここからですね、今後加えていきたいのが、まあ、より推していきたいっていうのがアクティブ、まず一つがアクティブホリデーになります。まあ、やはり観光客の、まあ、観光、まあ、旅行の目的としてですね、何かを体験したいっていう人が増えてきてると思います。まあ、何かを受動的に見るだけではなくて、実際に何かを体験するっていうところで、まあ、山もありますし、湖もあるし、トレッキング、ハイキングもできますし、ワイナリーを巡ったりだったりとか、あとはゴルフをしたり、あとなんかちょっとアドレナリンっていう最近は若い人たち向けのちょっとこう、なんていうんでしょうね、興奮するようなちょっとアクティブな、ものも人気が出ております。With international driving permit, you can basically rent a car and go wherever.でまあ、国際免許証があればですね、レンタカーを借りて、まあ、チェコの各地どこでも行くこともできますので、そういった楽しみ方もいいかなというふうに思っております。Then we have medical tourism and wellness tourism, because we have a lot of renowned spa cities with mineral water, with nice nature places.でまあ、続いてあともう一つ、観光商品として挙げられるのがメディカル、まあ、ウェルネスツーリズムというものになります。チェコ共和国はですね、数々のスパタウンがあるのですが、まあ、日本とはちょっと違って、まあ、冷たいミネラル鉱泉が湧き出ているところがあるんですけれども、まあ、そういったものを楽しむこともできます。 So it can be either relaxing holiday orfor people who have some problems, it can be also with medical assistance. なので、まあ、本当にリラックスをしに行くという観光、まあ、ツーリズムもできますし、実際にちょっと何かしらの症状があって、それを緩和させたいだったりとか、療養したいという方には、本格的なまあ、メディカルツーリズムっていうのも、提供できる国でございます。And not to mention, here are also very good destination for business travelers. That means the MICE for exhibitions, incentives, conventions, and other meetings. There is a lot of factories which you can also visit, and a lot of opportunities in this case, especially in IT.
で、まあ、最後ですが、ビジネス向けのデスティネーションとしても最適な国であると思っておりまして、まあ、MICE ですね、大規模な会議だったり、インセンティブ旅行、展示会を行ったり、まあ、イベントを行ったり、まあ、そういったものにも十分な施設もありますし、あとはまあ工場などもたくさんあるので、そういった見学をするのにも最適かなと。特にですね、IT 系だったりとか、まあ、ハイテク関連の分野では、いいんじゃないかなというふうに思っております。From the target group perspective, we actually have these four targets. The first one is, let's say, millennials, then we have seniors, then we have families with children, and independent young travelers, which are basically from 20 to 40 years old. まあ、ターゲットグループに関してはですね、この4つのセグメントを、まあ、ターゲットにしていっておりまして、まあ、今、現役世代の、まあ、ミレニアル世代、それからアクティブシニア、で、子供連れの家族と、まあ、若い20代から40代ぐらいの、まあ、ペアで、行くような旅行者っていうのがメインのターゲットグループとしております。Well, this is the ideal travel of everyone. And now, because of COVID, Prague really looks like this. で、まあ、ちょっと、まあ、この今写真見せているのはプラハの左側が、まあ、黄金小道、プラハ城の近くにある黄金小道というところと、あと右側がカレル橋という、まあ、アイコニックなスポットになってまして、まあ、これが皆さんが期待するような、まあ、景色かなと。で、まあ、現状、新型コロナウイルスの感染症が拡大している中で、まあ、観光客が減っているので、今のプラハっていうのは大体こんなような景色は一応見ることはできます。But before COVID, actually, there were places which were suffering from over-tourism. And after COVID, there are already some signs that municipal governments or regional governments will take any precautions to avoid over-tourism to return to these places. で、まあ、実際、まあ、この新型 COVID-19 が流行る前っていうのは、こういうふうにオーバーツーリズムの問題が、が問題になっていた都市っていうのも結構ありまして、まあ、現状いくつかの、まあ、リージョナルガバメント、まあ、地方政府だったりとか、まあ、個別の市の政府だったりとか、そういったところがですね、このアフターコビットの、まあ、ツーリズムに関しては、こういったオーバーツーリズムを避けていくというような、方針を出しているところもあります。So, as I have already told you, we haven't had any battle on the territory of Czech Republic. So, here you can see where the UNESCO places are in the Czech Republic. And what is unfortunate is that most of the tourists just go to Prague and Český Krumlov. で、まあ、先ほどもちょっと繰り返しになるんですけれども、チェコにはたくさんの観光スポットがありまして、世界遺産っていうのも14箇所あります。ただ残念なことにですね、まあ、ほとんどの、まあ、観光客っていうのがこのプラハとチェスキークルムロフというところに、集中しています。You see, there is a lot of places. Then you see that in the mountain regions of Czech Republic, actually there is a lot of spa cities, which are usually either in nice nature or it's a nice city, let's say from 18th century or 19th century, with a preserved city center, a lot of nice places around. With very calm atmosphere where one can relax. And also the people go only to Karlovy Vary.
で、まあ、この、まあ、地図のある通りですね、まあ、山もいくつかあるので、それに沿ってですね、たくさんのスパタウンっていうのも、あります。で、まあ、スパタウンっていうのは、その自然に囲まれたところだったりとか、あとは、まあ、18世紀、19世紀に作られた、静かな街並みを楽しめる場所の近くとかにもあるんですけれども、やはり多くの人がですね、このカルロヴィ・ヴァリに、まあ、集中してしまうというところがあります。So look at the map. I just thought this place is very good. These are some of the castles. で、まあ、まあ、お城に関してもすごく多くってですね、まあ、今もう全部を埋めてしまう、ポイントしてしまうともう全てが埋まってしまうんですけど、まあ、一部載せるとまあこんな感じになっています。Not to mention the natural parks. So basically, no matter where you go in Czech Republic, there will be definitely something worth to see. まあ、なので、まあ、これを見ていただくと分かる通り、チェコはどこの場所に行っても何かしら見るものはあるよという、地方に行っても見れるものはたくさんあって楽しめますよというような、国でございます。Thank you for listening, and now I give word to Satoko, who will continue just in Japanese, which will be, I suppose, better for you, and she will introduce all the UNESCO sites in Czech Republic. じゃあちょっとここで一旦局長の説明は終わりにさせていただきまして、続いてですね、チェコにあるユネスコ世界遺産を全部一応ざっとご紹介していきたいなと思います。Thank you for あ、ありがとう。じゃあ、一旦ありがとうございました。はい。ということでですね、まあ、チェコのユネスコ世界遺産はですね、有形の、先ほどもちょっと申し上げたんですけれども、有形の文化遺産が14箇所、無形の文化遺産がまあ6個あります。で、ピンクの、このマップ上の赤のものが有形の文化遺産になっておりまして、まあ、チェコ各地に広がっております。で、まあ、無形文化遺産っていうのもですね、こうやって、まあ、一つのものをいろんな箇所で見れるっていうものもあるので、ちょっと数は多くなっているんですけれども、こういうふうにいろいろなふうに散らばっているので、まあ、やはりユネスコの世界遺産っていうのはかなり日本のお客さんにとっては引きの強い商品だと思うんですけれども、無形と有形を組み合わせていろんなところに回っていくっていうのは結構一つのアイディアになるかなというふうに思っております。で、まあ、やはりチェコのユネスコの世界遺産の中で、まあ、一番の、まあ、有名なのはプラハかなと。で、プラハ自体は、まあ、街、旧市街自体が世界遺産に登録されている、まあ、世界で唯一の、まあ、都市というふうになっておりまして、まあ、見どころもたくさんございます。まあ、やはり先ほど言った通り、プラハ城、カレル橋といった、まあ、アイコニックな場所というのは人が集中してしまうんですけれども、まあ、他にもたくさんの見どころありまして、例えばビシェフラートというのは、ちょっと町の南側に位置するところなんですけれども、有名人、チェコの有名人のお墓がたくさんあったりだったりと、ある、まあ、自然豊かな、こうちょっとした公園の中に、お墓があるので、そういったものを見て歩いたりとかですね、まあ、有名な作家のフランツ・カフカの、奇跡をちょっと巡ってみたりとか、まあ、そういうテーマをもとにいろいろ歩いて回るっていうのはいいんじゃないかなというふうに思います。あとは、まあ、ちょっとした変わったオブジェだったりとか、まあ、大きな公園だったりとか、であまりちょっと特徴的なシナゴーグだったりとか、まあ、そういったところ、いろいろなものにバリエーションにあふれているっていうのが、まあ、プラハの魅力かなというふうに思っております。で、今度は南、モラビアにある、ブルーの、チェコ第二の都市になるんですけれども、には、チェコで唯一の現代建築の、世界遺産が、トゥーゲントハット邸というものがございます。まあ、見ていただくと分かる通り、すごくモダンな建築なんですけれども、もうすでに約100年前に作られて、で、その当時で、まあ、エアコンのシステムだったりとか、まあ、本当にその当時ではなかなか考えられないような機能を重視した美しい建築になっております。
ただちょっとここですね、1日の入場制限っていうものが限られていて、かけられていて、だいたい25人までしか入れないというような感じになっているので、1回につき25人かな、ちょっとごめんなさい、忘れちゃったんですけれども、なので、もしここの見学をしたい場合は、かなり早い段階での予約が必要になってきます。それから、各地、オロモーツはですね、モラビアの、第4の都市になるんですけれども、こちらはですね、バロック建築の美しさを感じられる街になっております。写真の奥に見える柱っていうものが、世界遺産に登録されている聖三位一体中というものになるんですけれども、ヨーロッパの中では一番、最大の高さですね、約30メートルほどの、23メートルかな、高さなんですけれども、とても大きな、バロック様式の柱になっております。クロムネジュスジシュはオロモーツからバスで、30分ぐらいで行けるので組み合わせてもいいと思うんですけれども、この庭園が美しい、バロック様式の庭園が美しく、世界遺産に登録されています。で、リトミシュルっていうのは、ちょっと、もう少し、プラハ寄りの位置になるんですけれども、こちらはですね、ルネサンス様式のお城が美しい、場所になっております。で、リトミシュルの特徴としては、チェコの有名な作曲家、ベドジフ・スメタナですね、モルダを作った作曲家の生まれた町になっておりまして、彼の生まれた家の見学もできますし、あと、今年はちょっと開催がどうなるかわからないんですけれども、毎年6月、7月にですね、スメタナのリトミシュルという音楽祭が、開催されまして、このお城の中庭に、コンサート会場が作られて、聴けるようになってるんですけれども、そういったものを、体験しに行くっていうのも、一つのおすすめになっております。で、一番右のレドニツェ・バルチゼ地区というのはオーストリア国境にある、2つのお城とその間の庭園が、1つ、全て複合的に、世界遺産に含まれているんですけれども、レドニツェ城っていうのは、ネオゴシック様式の、お城も建築がとても美しい、お城なので、お城の中の見学と、あと周りの庭園ですね、そちらの庭園を合わせてみるっていうのが、いいかなと。で、このレドニツェ城からはバスで、だいたい10分15分ぐらいのところに、バルチッチ城というものがあるんですけれども、こちらはですね、お城の地下に、ワインの国立のワインサロンというものがございます。チェコはビールが有名なんですけれども、このモラビア地方っていうのはワインの生産がとても有名で、このワルチッツェ城の地下の国立ワインサロンっていうのは、チェコの、ワイン100種類をですね、保管しておりまして、観光客はそこに行って好きなものを試飲して楽しめるというようなアクティビティもございます。それから、テルチっていうのは今度はボヘミアの、方になってくるんですけれども、ここも結構人気の観光地で、このルネサンス様式のやはり中心の広場と、そこにあるこの、なんていうんですね、高い壁が美しい、街並みっていうのが、とても人気な場所になっております。ただ、ここはこれとあと、テルチ城ぐらいしかないので、どこかと組み合わせていってもいいかなというふうに思います。あと、チェスキークルムロフっていうのはやはり皆さんもご存知かとは思うんですけれども、プラハに次ぐとても人気の場所で、とてもやはり日帰りの旅行客っていうのがすごく多いので、日中はすごく混んでしまいます。なので、もしも行くとしたらですね、夕方ぐらいに行って1泊をして、午前中にかの観光を楽しんで、で、午後には別のところに移動するっていうと、人混みも避けていけるかなというふうには思います。で、また、今度はクトナーホラに戻りますと、クトナーホラはですね、プラハから、電車で1時間ぐらいで行ける距離なので、日帰り旅行にも、最適な場所になっております。
この聖バルボラ教会というものが世界遺産に登録されておりまして、これだけではなくてですね、昔ここは銀を採掘していて貨幣を作っていたところなので、そこのちょっとコイン作りの体験ワークショップみたいなのをしたりとかですね、そういったものも楽しめます。で、その下のホラショビッツェというところはですね、ここはもうずっと800年ぐらい、もう家の数が変わっていない、もうその当時からの、家の形も変わっていないというようなところ、皆さんの家にすでに人も住んでいまして、そういった可愛らしい、町並み、村を見るというような感じになります。この近くでお祭りとかも開かれたりをするので、お祭りの時期に合わせていくっていうのもいいかなと思います。それから、ゼレナホラ都市ビーチっていうのはですね、かなりアイコニックな、宗教にも、ゼレナホラの方は、ヤンネポムツキという人の、聖人を、祀った教会になるんですけれども、このユニークな形がとても特徴的になってまして、トシェビーチというのは今度はユダヤ教の方ですね、ユダヤ教の、美しい教会が、見れるというところで、さまざまな楽しみ方ができる世界遺産がたくさんありますと。それから、昨年ですね、2019年に新たに2つ登録されまして、馬の飼育場のクラドルビナドラメルっていうところ、それから、ドイツ国境に近い方のクルシュネ山地、鉱山地域っていうのは、鉱山の跡地なんですけれども、この両方もですね、見学行くには面白いんじゃないかなというふうに思います。それから、無形文化遺産ですね、6つあるんですけれども、1つ目は、人形劇がとても、これも2018年に登録されたんですけれども、チェコといえば人形劇と思い浮かぶ方も結構多いんじゃないかなと思います。プラハにある国立マリオネット劇場っていうところに行かれる方が、多いとは思うんですけれども、プルゼニュという町にある、マリオネット博物館だったりとか、あとフルリムという町の人形劇博物館だったりとか、そういった地方都市にもですね、すごくクオリティの高い博物館だったり劇場っていうのがあるので、そういったものを組み込んでもいいかなと。あと藍染めはですね、昔はすごくたくさん工房があったんですけれども、現在はもう2つしか残されていない工房になっております。こちらも見学っていうのができるようになってまして、もちろんお土産も買うことができます。やはり日本とちょっと共通するようなある部分があるので、すごく親近感が湧くと思うんですけれども、すごくチェコらしい模様を使っているので、そこの違いを楽しむことができるかなというふうに思います。他にはですね、こういった王様気候というのはお祭りになってまして、毎年5月に行われるお祭りで、すごくチェコの中でも一番ゴージャスな伝統衣装が見られるお祭りになってます。あと毎年2、3月にはですね、チェコのカーニバルにあたるマソプストというものがあったり、あとは鷹狩り文化を、お城、数々のお城で見ることができたり、あとは伝統的な男性の踊りのベルブンクというものが、無形文化遺産に登録されています。ということで、ちょっとすごく時間が今回1時間ということで駆け足になってしまったんですけれども、また一つ一つですね、また次回以降のセミナーでうまく相手なりなどに組み込んでご紹介できたらなというふうに思います。で、最後、いくつか、実用情報なんですけれども、観光局の方でフォトバンクというものを持っております。ご登録いただくと、こういったふうにダウンロードして、パンフレットなどに使っていただけるようなものになってますので、ご興味のある方はですね、この URL からご登録いただければと思います。この利用、この資料はまた後ほどお送りしたいと思いますので、これご覧いただいて、ご利用ください。
最後ですね、日本語のパンフレットも各種用意してます。今また新しく一つ、作っておりまして、着払いにはなるんですけれども、これとこれとこれが必要というふうにおっしゃっていただければ配布、送付いたしますので、こちらもメール等でご連絡ください。ということで、これでプレゼンテーションはおしまいとさせていただきます。では、ちょっと時間が過ぎてしまいましたけれども、もしも、ご質問のある方は、音声をオンにして、ぜひご質問いただければと思います。もしくはチャットで、入れていただいても構いません。どうでしょうか。大丈夫ですかね。一応、明日明後日、までぐらいはいろいろ、コンサルティングが必要だったりとかあれば、また個別にご連絡いただいても構いませんし、逐次何かご質問がある場合はメール等でお問い合わせいただければと思います。 Okay, anything that you'd like to say? Thank you for, for listening. I hope it was not that horrible and you enjoyed it at least, and that you also got some information which might be useful. Is there any nice golf course near Prague? Yes, actually, there are several golf courses close to the castles. So that means close to Benešov or Konopiště. And one very near Karlstein, which is always, let's say, 20 minutes by coach. 今プラハ近くに良いゴルフ場はありますかというご質問をいただいたんですけれども、だいたいプラハからそうですね、コーチ車で20分ぐらいのところにいくつかお城があるんですけれども、ベネショフ城とかコノピシチェ城とかカルルシュテイン城っていうのがあるんですが、その近くに、ゴルフ場があって、こちらはかなり良い、ゴルフ場になります。 And what was the best one? The golf course? Well, it depends. the high quality one thereThere are, we have actually the golf map, but there are the most quality golf courses. Usually all the golf courses are high quality because there are several events which take place each year, and usually all need to be very high quality. So,チェコのゴルフコースは知られてはいないんですけど、かなりハイクオリティなものが多いっていうの多いですね。かなり値段も安いので、すごくおすすめなんですけれども、そのチェコ全体にあるゴルフ場を載せたゴルフマップ、日本語のゴルフマップもあるので、もしご興味あれば、ちょっとメールでゴルフマップ希望というように書いていただければお送りさせていただきます。 There is one near Karlovy Vary, which is very high quality, and one near Lenica.温泉スパタワーのカルロビバルの近くにもすごくクオリティの高いのありますし、南オラビアのバルチツェバル、レドニツェバルチツェ城の近くにもあるので、世界遺産と組み合わせたりとか、スパウェルネス&ゴルフとか、そういうとも組み合わせもいけるかなと思います。 The second question, is there any detailed, are you doing something detailed for making the directFlight, Japan, Czech Republic, or Taipei, Czech Republic?
Well, yes, we have the program which is called Touchpoints, this cooperation between Czech Tourism, Prague, City Tourism, Prague Airport, and Central Bohemian Tourism Board. And actually, we are trying to push the direct flight from all sides. So basically, we are in connection with Narita Airport, we are in connection with Haneda Airport, we are in connection with all the airline companies, and we are trying to persuade them that the direct flight should be there. And this goes also for the Taiwanese flights. We will have a meeting in Taipei at the end of this year, so we hope that we will. ジョコビン出航に向けてはですね、まず、まあ、チェコ側ではタッチポイントという、まあ、あのチェコ政府観光局とプラハ、プラハ市観光局、それからプラハ空港と、まあ、中央ボヘミア地方4つで、まあ、組織する、なんて言うんでしょう、まあ、組織があってですね、まあ、それを中心にしていろんなあのところに働きかけているっていうのがあります。でまあ、日本側としては、まあ、成田空港だったり羽田空港だったりとか、あと各種航空会社さんと、打ち合わせをしたりとかはしているところです。で、まあ、台湾に関しては今年の12月に、まあ、台湾側でのミーティングをする予定ではあるので、まあ、あのそんなすぐにはできないと思うんですけど、まあ、数年かけて直行便が開通できればなというふうに、思っております。The third question: How is the hiking course in the Czech Republic? Is it walking by watching the old town, or it's in the nature? Everything. ハイキングコースはどんなイメージなのでしょうかっていうんですけれども、古い街を眺めながらもあるし、自然を眺めながら、まあ何でもあるよというところです。Basically, there are trails which go from cities to the nature, but it will usually go through the heritage places. So basically, it will sometimes end in the castles or in the city center, and it will lead to the most important places in cities. Of course, this system is not in Prague, Brno, and Olomouc inside the city. But it can be found on the suburbs. So basically, you can follow the marks directly from the city to the nature and back. そのハイキングコースっていうのは、だいたいその街中から自然の中に行くっていうような感じになっていて、まあ、あるハイキングコースはあのお城が最後の、まあ、到達ポイントになっていたりとか、まあ、あるハイキングコースは街中で終わるとか、まあ、そういった感じのコースごとに異なっているので、本当にいろいろ楽しめるという感じになっています。まあ、基本的にはあのその歴史的な遺産に、まあ、到達するように組まれているという感じになっているので、本当にどのルートを選ぶかという感じになります。でもちろんそのプラハとかブルノとかオロモとか、そういった大きな街の中心にはなかなかそういうハイキングコースというのはないんですけれど、まあ、他の街とかだとその街中からもうすでにハイキングコースのマークが見えたりもするという感じです。 I will try to show it how it looks like.It's not working. Well, you can send あの後でまたそのアクティブホリデーの、パンフレットとかもあるので、それのリンクも合わせて送らせていただきます。Okay, the fourth question. Is it possible to see the factory of Škoda?Definitely, in Mladá Boleslav, there is the Museum of Cars, which is open to public, of course, but it's also possible to see the factory. It depends on the amount of time. So basically, what I remember is that you can be there 1 hour, half an hour, or 2 hours, or 3 hours. So it depends on what you want to see. You can see theproduction, basically it can be pressure work, it can be montage, it can be or body shop,
So basically these three, either Fabia or Octavia, and then you can see also the places where the old cars are renovated. あのシュコダの、うん、まあ、メーカーの視察は可能なのでしょうかってことなんですけれども、まあ、可能です。ムラダンボレスラフっていう町があるんですけれども、ここにあの、まあ、一般の客観光客向けの、車の、博物館っていうのもありますし、もちろん工場の見学っていうのも、可能です。で、工場見学はだいたい1時間半から2時間3時間とか、まあ、時間がまあ、選べるようになっていて、まあ、何を見たいかというかによってまあ時間が変わってくると。で、まあ、製造工程のなんか圧搾の部分が見たいのか、こうボディショップの部分が見たいのかとか、まあ、3つぐらいあるらしいんですけれども、あとはまあ車の種類だったりとか、まあ、それによってまあ何時間見学可能とか、そういうふうになっているということです。Is there any hiking course which you can go from Prague as day trip? Definitely. In Prague, actually, there are, first, in Prague, there are, if I'm not mistaken, three or four national nature reserves. So it's possible to hike from there. So basically, you can start in Prague 5, mm-hmm. and go slowly along the river to the nature, and it's on the way which is heading towards Karlstein or Konopiště. Then it is possible to hike in Prague 6 from Šárka, that means basically from the terminus of the train, mm-hmm. there, which is heading towards the airport. The same goes very close to the zoo. Mm-hmm. There are also the hiking trails. And on the other side, in Prague 4, southeastern part of Prague, there are also hiking trails from Prague. Mm-hmm. あの結構プラハからもう本当にプラハの近郊というよりも本当にプラハからの中でできるっていうのもあハイキングコースっていうのもあって、例えばプラハ5ですね、プラハ5区のから出発して川沿いに歩いていって、まあ、カルルシュテイン城の方に向かっていくようなコースだったりとか、まあ、プラハ6から出発してプラハ動物園、有名なトルフプラハ動物園の方に向かっていったりとか、まあ、プラハ4から出発してプラハの南東の方を巡るハイキングコースっていうのもあるということです。まあ、プラハ自体にも3から4のこう、自然保護地域っていうのがあるので、まあ、そういったところを巡るハイキングっていうのもできるということです。 For instance, there is a nice place which can go from Závis, which is a small village nearby Prague, where there is a Celtic oppidum, old Celtic city remnants. And from this oppidum it's possible to go within the woods. There is one private small zoological garden, and then you will reach the Zbraslav Chateau with museum. Okay. So it's quite a nice walk. It's a hobby. Yes. ちょっと今のあのコースはですね、ちょっと私もわからない部分があるので、あのメールに合わせて書かせていただきたいと思うんですけれども、まあなんかザービスというところから出発するとてもナイスなウォークだそうです。その他何かご質問ありますか？答えた。全部答えてますかね。Maybe for those who need English, it's good not only to visit our website, the czechtourism.com, where there is a lot of things to see, but also Czech specials with the gastronomy. And you can also try Kudy z Nudy, because
that is the most comprehensive information about everything in Czech Republic. まあ、もし英語は全然問題ないよっていう方がいらっしゃれば、まあ、チェコ政府観光局の公式ウェブサイトっていうのは日本語であるんですけれど、国内向けのチェコ国内向けのクディーズヌディっていうウェブサイトがあって、これはちょっとチェコ語ではあるんですが、まあ、Google の、Chrome とかを使うと翻訳できるんで、まあ、それを見て、見るとよりいろんな細かいチェコの情報が見れるので、そういったサイトもご覧いただくのもちょっとおすすめです。 And also, because a lot of people use Google Maps, but, we have our own, Czech, system, which is called mapy.cz .cz, which has actually different kinds of maps. If you are interested, there are also historical maps. But what is important, they have also one layer which is for these hiking trails. So it's possible very conveniently in English to plan all the あと、まあ、地図に関してまあ、ほとんどの方が Google マップを使われると思うんですけれども、チェコにはこうオリジナルの MAPY.cz っていうのがあって、MAPY.cz っていうマップシステムがあるんですけれども、まあ、いろんなマップがそれで見れるようになっていて、その一つにハイキングコースが見れるマップっていうのもあるので、まあ、英語問題ない方はそれをご覧いただくのもいいかなというふうに思います。はい、以上、それでは、また定期的にやっていきたいなと思います。次のウェビナーはまた7月の後半でやりたいなと思っておりますので、またテーマを決めてご案内させていただきますので、ご興味があればぜひご参加いただければなと思います。ご質問ある方は私の方にメールいただければまた適宜お答えさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。 So thank you once again for attending our seminar. If you have any questions, don't hesitate to ask, and I would like to ask you also to give us some feedback and some ideas whatIt's important what kind of information you would like to hear from us, because we hope that the next seminar, which will be at the end of July, that we can answer your questions and make it for you, basically. 今回また次回の、セミナーで何を聞いてみたいかとか、またちょっとアンケートメールも一緒に合わせて送らせていただきたいと思うので、ぜひフィードバックもたくさんいただけると嬉しいです。 Once again, thank you for support of the Czech Republic. ではまた、チェコを引き続きよろしくお願いいたします。ではこれを、セミナー第1回、終了させていただきます。ありがとうございました。